Sugod sa Sogod, Southern Leyte. Ini an mababatian tikang han mga student journalist kaupod an ira mga tagapagtutdo nga nagtitikang na mag-training para han tipaharani nga Regional Schools Press Conference na mahinanabo hiton Enero tuig 2026 ha Sogod, Southern Leyte. An training in gintikangan katapos la ig-anunsyo han Department of Education Schools Division of Borongan City an opisyal nga resulta han ginbuhat nga 2025 Division Schools Press Conference dida han nakalabay nga Oktubre 16 tubtob ika-7 han Nobyembre. Sumala han organizers, mahigit kumulang 2,000 nga delegado, mga estudyante, coaches, school heads ngan staff an maabot ha Sogod para hini nga dako nga kompetisyon. Han pag-usisa naman han amon news team, mahitungod han kaandam han tagsa nga delegado, amon ginpakianhan an pipira ha ira. So, nagkakamay-ada man po nam simulations in a week. So, everyday naman naghihimo kami hin amon mga articles wherein dida ginkikritik hit amon coach para mas lalo nga ma-enhance it amon mga skills preparation for the incoming RSPC. So, an amon po binuhat para po mag-prepare for this upcoming RSPC is nagtre-training po kami ever since nag-start po an DSPC. Afterwards, han pag-release po han result is agad-agad din naman po kami nag concentration training para po hit upcoming RSPC. And an usa po nga kuan ginbuhat nam for this upcoming RSPC is, syempre, nag-ask po kami hin mga things from our coach and nag-research naman po kami regarding po hit amon ginrerepresenta nga category. Salamat. Samtang natikaharani na iton Enero, mas nagiging determinado an mga partisipante ha pag-andam. Para ha ira, ini nga pag-iensayo in diri la basta paniguro nga makadaog, kundi usa ini nga higayon nga ipakita an ira talento ngan pagpupursige komo usa nga journalist. Tungod han ira padayon nga pag-aram ngan pag-practice, andam hira nga iangat an ngaran han ira eskwelahan ngan han Division of Borongan City ha bug-os nga Rehiyon 8. Tikang ha syudad hit Borongan, Francis Rain Abelgas, Eastern Samar News Service.